بابانا. Hey. Is this guy on YouTube? Yeah. YouTube? Yeah. Hi YouTube. On YouTube, but you're not before. Cool little times. Cool little times. በጣም ነው የሚያምሩ ማርያም። My guy. Add us. Hey, bye. Put us on a video. Yeah. Watch it. Like, I will put it. ሊቨርፑል ሴቶች የታላችሁ? ወይኔ ያበደ ቤት ይላል። My guy. Yeah, he saved me, my G. He's 127k subscribers. What the fuck? Salam, salam, you cool times family. Sorry, but the video is a little night life. I know, saatu ganano. እስከሚመሽ ድረስ እየጠበቅኩኝ ነው እና እስከሚመሽ ድረስ የሆነ ቦታ ቁጭ ላለኝ የሆነ ነገር ጠጣለኝ። ዝም ብሎ መኪና ይመጣል ሚዲን ያቋርጥብኛል እና ያለን ሰርች አርጌ ነው የመጣሁት። ቅድም እያየሁት ነበር ቫይቡን ትንሽ ለመቅረጽ ሞክራለሁኝ። ምን ያክል እንደሚቀየር በምሽትም እናያለን አብረን። ቺል አው ይላል ፋሚሊዎች። የሆነ ሬስቶራንት ስሙ ራሱ አላየሁትም። ውስጡ ቫይቡ ሲመቸኝ ዝም ብዬ ገቡ አላቆም። ለሚ ሾው ዩ ዘ ቫይብ። ጂሰስ በጣም ነው የሚያምሩ። ከውጭ ሆናችሁ ስታዩ ደግሞ ያበደ ነው በጣም። አሳያችኋለሁ ወደ ውጭ ስወጣ። ኤንድ ምን እንብላ ጨነቀኝ። የሆነ ሲ በኋላ ከዚህ ወጥተን ቫይቡን በደንብ እናየዋለን የሊቨርፑልን። We're gonna check it, and if we like it, like we say this. If we don't like it, like we say this one. Bye bye. Hey mate, I need chicken wings or this one. Chicken wings. Or yeah. And one bottle of draft. And sorry? One draft. But lager. Yeah. Yeah. After I chill milk for. አረባ ብቻ ነው የጠጣው አይደለ? ዴ ኮል ኢት ፓራባ። ያቃጥላል ግን በጣም ምርጥ ሶስ ነው። ምንድን ነው የሚባለው? ሶስ ሾፕ ቺክን ዊንግስ ምናምን ነው የሚለው ስሙ። ሁሌ አዲስ ነገር ስለምሞክር ነው የሆነ የሆነ ምግብ ቤት ሄጄ የሆነ የማውቀው ከሆነ ለየት ያለ ምግብ ቤት ከሆነ ነው የሆነ የማላውቀው ነው የማዘው አብዛኛው ጊዜ። አሁን ያቃጥላል ግን ምርጥ ነው የሆነ አዲስ ጣም እንዳ ላይክ ኢትስ ጉድ ዋን ቱ ቢ ኦነስት ይላል ስታካብዶ። በዚህ ጋር ያለፍኩኝ ቫይቡን ውጪው ነው የገባሁት። መጨረሻ ላይ ያሳያችኋለሁ ስላልኩኝ ያሳያችሁ ሶታ። Oh,
ፋሚሊዎች ተመልሰናል። ሰዓታችን ጠብቀን እስከሚመሽ ድረስ ጠብቀን እዚህ in Liverpool and አሳያችኋለሁ ያለውን ቫይብ ምናምን አብረን እናያለን። አሪፍ ቪዲዮ እንደሚሆን ተስፋ አድርጋለሁ። ይሄ ሁሉ ሰዓት ጠብቄማ አሪፍ ቫይብ ካልሆነ ተውት። Liverpool በቃ እና አብረን እናያለን ምን አይነት ቫይብ ምናምን እንደሆነ። መሽቷል ጨራሽ። በኢትዮጵያውን 6 ሰዓት ከሌሊት ሆኗል። ሙቪው እንዳይመስላችሁ 6 ሰዓት ኖርማል ሆኗል። and I'm gonna show you know what I'm saying like አሪፍ ቫይብ ነው ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። እሄዳለሁ ወደ አሪፉ ስፖት ሰርች አድርጌዋለሁ ቅድም እና አብረን እናየዋለን። መጀመሪያ ግን ለመንገድ የሚሆነ ነገር እንያዝ። የሆነ ነገር የሚያዳብረን መንገዳችን እንዳይደብረን ምን ሊሆን ይችላል? ቺፕስ ነገር እንብላ። Hey mate, you good fam? Can you let me get out to me at that brunner? YouTube, yeah. Cheers mate, have a good night. Alright mate. In the industry, I'm going to get out of your garage. In Birmingham, no, Birmingham no more now. ብሮድ ስትሪት የሚባል አለ። የሆነ ቆጢ የሆነ ሰፈር ነው። ፓርቲ ምናምን የሆነ ክለቦች የበዛበት ኤሪያ ነው። እና እርግጠኛ ለመሆን መጀመሪያ ኢን በርሚንግሃም which one is the best clubs area ምናምን ብዬ እንደዛ ብዬ ሰርች አደረኩት። ክለብ የበዛበት ቦታ የትኛው ነው ኢን በርሚንግሃም ብዬ ሰርች አደረኩትና ብሮድ ስትሪት ራሱ እኔ ማቆና መጣልኝ። አይ በቃ the same ራሱ ትክክለኛው ጥያቄ ሊቨርፑል ላይ ምናምን ብዬ ስጠይቀው ወደዚህ ሰፈር አመጣኝ። ስልኪ ቻርጅ ስለዘጋ ነው እንጂ አሳያችሁ ነበር፣ ግን አብረን ነው ያሉ። እዛ ጋር ትንሽ ሰው የበዛ ይመስላል። እዛ ጋር ሄደን የሆነ አሪፍ ቫይብ እናገኛለን። Jesus. በጣም ነው የሚያምሩ ማርያም። What the hell? በጣም ነው የሚያምሩ። She say fuck, what the fuck? አይ ያበደ ስፋት ነው የመጣ ነው ማጋይ። ኤሪያው የኛው ያበደ ይመስላል ትንሽ። ሌስ ቼክ አው ያኛው ክለብ ግን አይታችሁታል? ያበደ ነው በጣም።
ሌላ ጊዜ ስንመጣ በሰፊ ገብተን ነው የምናየው። We going now. ምንድነው ግን ጭራለ ቦታ ይበዛበታል? እንዞራለን ወደዛ ነው ቫይብ መሰለኝ። ዞረና ያለን ወይኔ ወደዛ ቫይብ አለ። እዛ ጋር ያበደ ቫይብ አለ እና ሌትስ ቼክ አውት ነው አብረን ነው ያለን። የሆነ ያበደ ነው የሚመስለው፣ ከሩቅ ሆነ ስታ ያበደ ነው የሚመስለው። Now let's check out. ምንድን ነው የወንዶች ጀማ ብቻ ነው የሚታየው? የሊቨርፑል ሴቶች የት አላችሁ? ጂኒስ ክለብ ነው አሉ። ፒኮክ ይላል። እዛ ጋ ጀማ ዝንጅ ፕሮ ምናምን ነበራቸው ሱፍ ምናምን የተደረገ። አሁን እስካሁን የመጣ ነው ያበደ የሚባል ስፓት እዛ ጋ ብቻ ነው ያየ ነው እንጂ ሁሉም የተለየ ነገር የለውም። ግን ቼክ እናደርጋለን በደንብ እየዞር አሪፍ ቫይብ እስከምናገኝ ድረስ። ሱፕስ ደግሞ ያበደ ነው፣ መንገድን ያዳብራል። ታያችሁ አይታያችሁ እርግጠኛ አይደለሁም እንጂ በደንብ አድርጋችሁ ካስተዋላችሁት የሆነ ረጋብ ለምጠጣበት ቤት ይመስላል። ሉክ ሁሉም ሰው ቁጭ ብሎ ነው ያለው ምናምን እንደዛ ይመስላል። ዝም ብለህ ስታዩ ኢስ ገስ ገስ ብቻ ነው የማውቀው ነገር የለኝም። ጀስ ወክ እያረኩኝ ነው በቃ እያየሁት ነው ናይት ላይፍ ምን እንደሚመስል የሊቨርፑል እንጂ የማውቀው ነገር የለ። ጀስ የሆነ ያ አም ጉድ ዶ Jesus, look what we found. Wait, you have better be tilal. Good, mustu badon. I think zaktwal. Good, look. This no memro. Ustu rasu betam no memro. Good, saat Allah cho malatno. Ke 0-0 balai soro. Good, betam no memro. ወይኔ ሰዎች አሉ፣ አልዘጉም። ሰው እየታያችሁ ነው ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። ውስጥ ገብተን ብላችን ሞክር እንዴ ለመቅረጽ እንሞክር። ምን አባት ይመጣል። አይ አም ጉድ አይ ጀስት ዋንት ቱ ፊልም ኦራይት ተፈቅዶልናል። This time is closed. Like, yeah, that's why the people is not here. Yeah, thank you. ሰዓቱ ስለሄደ ነው የተዘጋው ነው ያለች። ግን ጀስ በጣም ነው የሚያምረው ቤቱ to be honest. Look vibe ምናም እንውጣ. Thank you. በጣም ብዙ ሰው ግን የለም።
ለምን እንደሆነ አላቀም ደሞ ቀኑ ዊኬንድ ነው ሰው መኖር ነበርበት ያገር ሰው Hey. Nice. Yeah. Look at it. Watch it. It's good enough. Look your friend. Oh yeah, look my friend here on the camera. What about this one? Hi. What about now? Hey. Is this guy on YouTube? Yeah. YouTube? Yeah. Hi YouTube. On YouTube, yeah. But you're not Colonel cool Times. Colonel cool Times. Huh? Colonel Times. What? Colonel cool Times, yeah. Shall we get my type that in Colonel Times? Type it. Colonel cool Times. Colonel cool Times, yeah. All right. Say hi to the hi. Camera. Is this you? No, cool little time, it's not. It's not this one. Screenshot it, Ella. Yeah, me and Amy are here on the YouTube because we're slight like that. Are you not honest with us? Can I write by myself? Anyone we know is watching this, right? Should we ask them if they want to like bring you for them with the flags? Yeah. Julie's gonna kill us. Look, no. Is this you? You wanna have me crispy again? All right. There's some crispy. What does? Is this you? What about try mine? Try mine. Try this one. Try it. No, I don't want one. Really? Yeah. All right. How was your day? You too. It's good, isn't it? Yeah, very good. All right. Thank you. And touch him, Robinat. Wow, my guy, you're good. Chaiwa. Chaiwa. It's Chinese food restaurant, I think. This one. It's Chinese food, I think. የቻይና ሬስቶራንት ነው መሰለኝ ግን አበሾች አሉ አበሻ የትም ቦታ እንሄዳለን የሆነ ነገር ይኑር ብቻ and I think የእናንተ ማስተያየት ጠብቃለሁ ተመችታችኋል ወይ አልተመቻችሁም አሳውቁኝ እዚህ ጋር ሌላ ክለብ አለ ወይኔ ውስጥ ይጨፈራል having some laughs my G my guy yeah having some laughs he say me my G yeah oh here in it he say me my G yeah my guy Colonel Times. Hey, where is Zona? Where is Zona? What is it? Colonel Times. I will tell you the spelling. You type it in. All right. Yeah, I'll hold the camera. Yes. It's faced the wrong way. No, hey, no, you can't do it like this, like. Have you many subscribers? Huh? You're gonna watch it.
127k subscribers. What the fuck? Will this be on your YouTube channel? They have a YouTube channel. Oh, right. Yes. My number is 085-205-8432. Alan, tap to your feet. My name is Ty Jackson. Looking for a woman. We're on a moped. A big passport. You know what I mean? I have no passport. Subscribed. My guy. My guy. Add us. Say bye. Put us on the video. Watch it. Like, I'll put it. Show my mom's life. I'll sub you. I'll give you money. All right. እናስገባቸዋለን ቪዲዮ ላይ እንዳትረሳን አስገባው ይያሉኝ እና ማስገባታችን አይቀርም just let's chill እንጃ እንደተበቁት አይደለም ጭራሽ ወይ እኔ ተሸውጃለሁ ቦታ ትክክለኛ ወደ ትክክለኛው ቦታ አይደለም የመጣሁት እንጂ በጣም ያገርሶ ነበር የተበቁት ለዛ ይመስለኛል ብዙ ያልተመቸኝ አሪፍ ፍሎዎችን አጥቻቸዋለሁ መሰለኝ የነበረን ቆይታ አይነን ይመስል ነበር ኮለል ታይምስ ፋሚሊዎች አይ ሆፕ ቪዲዮ እንደተመቻችሁ and በሌላ ቪዲዮስ ከምን ገናኝ ድረስ ይመቻችሁ